Yn y fideo yma, ni'n mynd i gweithio gyda layers. Chi'n gallu gweld fan hyn, mae 2 layer gyda fi fan hyn yn barod. So, os i chi yn mynd i Windows, a chi ddim yn gweld layers na, F7. So, os fi'n gwasgu F7, chi'n gallu gweld mae hwnna'n diflannu a mae'n dod nôl mlaen. Chi'n gweld? Mae fe lawr fan hyn hefyd. Okay. So, fi'n agor layers na, a chi'n gweld y plus sign na fyna, fi'n jyst yn clico arno fe. Mae'n creu layer newydd i fi. A beth fi'n mynd i wneud nawr, fi'n mynd i osod llun mewn nawr, ac chi weld sut fi yn mynd i wneud e. So, pob elfen, byddwn ni sy'n wneud e ar layer gwahanol. So, mynd i ffail, a chi'n cofio sut o'n i'n wneud e, place embed, ac wedyn Colombian Coffee, place. A chi'n gweld, mae'r llun na yn dod lan fan hyn. A dyna sut mae ca coffi'n edrych fel. Neu cae coffi, neu plantation coffi, fi'n gwybod chi'n galw nhw. Nawr, chi'n gallu gweld, mae'r logo yna tu ôl, a beth i ni yn gallu gwneud yw just llusgo fe lawr. Chi'n gallu gweld nawr, mae logo ar ben yr llun yna. Okay? Ac beth fyddwn ni'n gwneud, pob elfen gwahanol byddwn ni'n rhoi mewn, byddwn ni eisiau siŵr o fod rhoi ar layer gwahanol.